Ketika lagi batu tenggorokan kering kayak gini. Dan tiba-tiba mama kamu bilang, Es terus. "Eits," tapi langsung gercep kasih pertolongan, haha. Lamandel adalah cara herbal pengobatan dan pencegahan radang amandel secara alami. Makasih, Ma. Wanginya enak banget, Besti. Aduh, anget di tenggorokan. Mantep banget dah. Kenapa sih harus lamandel? Karena terbuat dari 100% bahan alami, halal dan juga BPOM, direkomendasikan dokter dan juga bidan, disukai berbagai usia, mudah dan praktis.